Governu Timor-Leste liuhusi Autoridade Protesaun Sivíl no Ministériu Interiór konvida peritus husi rejiaun Aziátiku ne'ebé akreditu mundialmente partisipa workshop kona-ba mediasaun no negosiasaun iha Timor-Leste. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente PNTL, Ismael da Costa Babo, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Suai Room Plaza, Dili, kinta-feira, loron 2 fulan Marsu tinan ne'e. Workshop ida-ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi Autoridade Protesaun Sivíl, Ministériu Interiór, ita konsege konvida ita-nia peritus sira ne'ebé akreditadu mundialmente, iha rejiaun Ázia ninian mós partisipa, i atu promove mós pás no estabilidade ba ita-nia rai, liuliu, i matenek saida mak sira iha ne'e, sira sei fahe hamutuk ho ita-nia mediadór sira iha loron ohin ho aban, para bele ita ajusta tuir kondisaun reál ne'ebé mak ita iha, i para ita bele halo mediasaun ruma ba kazu ruma ne'ebé maka bele promove pás parte rua ne'e bele halo prevensaun. Objetivu liu prevensaun. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente PNTL, Ismael da Costa Babo hateten, instituisaun ne'e mós tau atensaun promove feto maluk sira ne'ebé hola parte iha mediasaun. Ne'e mós ita tau atensaun liu para atu promove ita-nia feto maluk sira i hola parte iha mediasaun, iha asaun saida de'it ba dezenvolvimentu nasionál. Ita konvida sira mai para sira fahe sira-nia esperiénsia, tanba sira iha esperiénsia barak, iha konflitu barak ne'ebé mak sira tenta, sira konsege halo, solusiona ba konflitu sira ne'ebé mak iha rejiaun Ázia ne'e, no mós mundiál. Workshop ne'e partisipa husi UN Women, Organizações Nações Unidas, ekipa méritus mediadór akreditus iha rejiaun Ázia, reprezentante liñas ministeriais, Diretór MNEK, Diretór Nasionál, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Komandu Jerál PNTL, Komandante Autoridade Protesaun Sivíl, funsionárius mediadór munisípiu 13 no RAEOA. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.